Jam e kisiyee mooɗon, jamaaji suɓiiɓe men fii humpitagol ko fewndi e ko faandi ka nder leydi men. Hannde ko alarba, 22 marsi 2023, saa'i o yoni ko men humpitata ko fewndi ka nder leydi men. Kono on accee hakke men watta e sookeeje mon wano no woowiri non, toɓɓe ɗe wonɗen hunorde ɗen. Hay si wonno ko ɓe holli ɓe yaata ka ñaawoore woni ko ɓe sakkitori jaɓugol, ɗum ko Oye Guilavogui, ministirjo halfinanooɗo ko fewti hunndaari ndin e fewndo ngu laamu Alpha Condé, ko jokkiraa ko fewti murtingol kaalisi, ko honno muraadu ndu woni ko fokkitiri, men wattay ɗum e faamu mon ka nder kumpite men ɗoo. Si en iwrii ɗon, hewtiren hella Sigiri, yewten ko fewti yurmeendeeji ɗin, ɓay ɗon ko yimɓe tato woni ko laji mum huuɓi battane ko leydi ulfiti e nokkuure ko kaŋŋe jesetee. Ko honno muraadu ndun feƴƴiri, men wattay ɗum kadi e sookeeji mon ka nder kumpite men ɗoo. Musiɓɓe ɓe heɗitiiɓe men, ko toɓɓe ɗe wonɗen hunorde ɗen ni, hita woɗɗito goɗɗe goo wonay ko watti e hoore ɗee ɗoo. En tinday jooni firten fensiten. Kumpital. Newne nelan mi salmintina on nokku kala ko hikkorɗon hiɗon jenti men fii fokkintingol kumpite men ɗen, ko Maamu woni ko hewtirten. Ko fewti taƴugol leɗɗe ɗen, ko huunde aaninde fota ɗii jamaaji hoɗuɗi e ngoo hoɗo Yamaya Limban, ɗum ko district jeyaaɗo e nder o sous-préfecture Ure Kaba, ka préfecture Mamou. Buy e ɗin jamaaji woni ko yalti weeɓitugol mettu ɓernde muɗum, hanki e ndee talaataare 21 maarasi 2023, ko fewti haray ko hunndaari maɓɓe ndi woni bonneede kon ka nokkuure ɗon, ko tawata hiɓe sappori honndu tooñe hooreejo district on, ko fewti soppugol ɗen leɗɗe yeeyita. E ɓen non yaltunooɓe hino tawdaa hari sukaaɓe, sonnaaɓe haa hewti e mawɓe, ko ɓe holli ɓe ronkii kon fof ko oo hooreejo maɓɓe woni soppude ɗee leɗɗe, accida ɓe satteendeeji, ittira ɗe Mamou, nawra ɗum hella leydi Sierra Leone, ko tawata ɗum ɗoo hino wondani ɓe e tallallake ko fewti hoɗo maɓɓe ngon. Ɓay ɓe tindaama e muuɗum, woɓɓe ɓe wonnooɓe weeɓitugol mettu ɓernde muuɗum, wonno ko sifi e ɗii konnguɗi ɗoo. Wonii ko men ronkani fota oo hooreejo ɗoo. O gaynii ɗaɓɓugol mbuuɗi ko tawata ko jamaaji ɗin o woni tampinde, men faalaaka mo ɓay o wonii yeeyoowo leɗɗe. Himo tappa daande makko nden mantoo inna ko ko faalaa o waɗata ka hoɗo, ɓay ko kanko ardii men. Ko men faalaa ko yo ɓe ɗaɓɓan men hooreejo waawotooɗo wallitaade men ko fewti ɓantal amen ngal. Oo ɗoo bilay ndee hitaande 2000, ko kanko woni ko ardii hoɗo amen ngon. Ko oo non wi'eteeɗo Lamin Kamara, kono fus o alaa doncude, ɓay o alaa men wallitaade. Ko ɗum woni ko sifii ɗon Salif Kango Kamara, wonnooɗo hooreejo o secteur Sumbaraya. E nder non haaju goo ton, Alpha Modou Condé, koohooɓe ngon hoɗo woni ko tooñiri haray hooreejo district on, haa hewti hooreeɓe ɓe o yuɓɓondiri ɓen, wallitagol mo ko fewti waɗugol ɗin golleeji. Ɓay non ɓee ñokkondooɓe amen golleeɓe o sitta guineematin.com, woni ko waɗi on hito on tuumiraaɗo ko fewti ndun muraadu, o jaabino ɗon ka saa'i on fewndiiɗo kanko o waawataa yewtude ko humitii ndun muraadu. Ko holli himo hewtiri hella Sierra Leone e ndin leydi kawtarri men ko humitii faatunde. En maandinay tun e nduu lewru juin e ndee hitaande 2021, wonno ko leɗɗe heewuɗe fawaa juuɗe hella Ure Kaba, ko tawata ko jamaaji wonno soppude ɗen ɗan hewtinira ɗum ɗon hella Sierra Leone. Ɗum wonno sombo yo hooreeɓe buy hella e nden nokkuure ɗon itte ka pilaasiiji maɓɓe. Kumpital. Liiƴoroɗen hewtiren hella Sigiri wano no mi holliri on non ka toɓɓe hunorɗe. Ɓuƴuƴaaji ɗin e ɗii nokkeeli ko ɗe kaŋŋe woni jaseede hino jokkiti sondo o e saa'i hella e nden nokkuure ɗon. Ɓay e ndee talaataare 21 maarasi 2023 ko nokkeeli ɗi woni ko leydi ulfiti, ɗum woni sombo huuɓugol laje yimɓe yahayɓe wa tato, ɓen non fof ko suppitayɓe ngalu. Aranun ɗum ko waɗi ko e nder ndee nokkuure ko kaŋŋe jasetee ɗum ko e o société SAG wonɗum e nder o commune rurale Kintiɲan. E wii non haray kumpite weeɓitaaɗe ɗon, sonnaaɓe ɗiɗo wonno ko laji mum huuɓi ɗon, ɗum ko o wi'eteeɗo Siré Camara marɗo duuɓi 21, e Fanta Berete marɗo duuɓi 48, e sonnaaɓe nayo kadi woni ko barmi ɗon. Ɗimmun ɗum non ko ndin leydi ulfiti ko e nder o district Kolenda, wonɗum e nder o sous-préfecture Dokou. Ka nokkuure ɗon kadi, gooto wonno ko lajal mum huuɓi, ɗum ko o wi'eteeɗo Lansé Berete marɗo wa duuɓi 27. Ko weeɓiti non ngal kumpital ko hooreejo Croix Rouge on e nden nokkuure. Kumpital. Si en iwrii e ɗum ɗo, yewten ko fewti muraaɗi ñaawooje ɗen, hammiren hewtiren hella ka capital men Conakry. Ko tawata ko dogingol oto woni golle makko, Abdoulaye Diallo, jokkiraaɗo ko fewti sunnugol nokkuure waɗunoo ɗum e nder o quartier Sonfonia, ɗum ka commune Ratoma, ko tawata ɗum wonno sombo huuɓugol lajal suka gooto wi'eteeɗo Mamadou Wuri Diallo. Ñaawoore mum woni ko fokkiti e ndee teneere 20 maarasi 2023 hella e ndu suudu ñaawitirdu Dixinn. Ko fokkintingol non nden ñaawoore on tuumiraaɗo ko fewti ndun muraadu wonno ko bugitii tuume fawaaɗe e hoore makko ɗen. E wii kumpite weeɓitaaɗe ɗen ko e ndee hitaande 2019, hella e 3 heures bimbi woni ko ngen hiite immi e suudu, ko tawata hino hoɗu non Abdoulaye Diallo e goreeɓe makko tato, ɗum ko o wi'eteeɗo Mamadou Wuri Diallo, Abdoul Aziz Diallo e Mamadou Alimou. Ɗiɗo e ɓen non wonnooɓe e nden nokkuure ɗon wonno ko daɗi, kono o wi'eteeɗo Mamadou Wuri Diallo, lajal makko wonno ko huuɓi battane ngen hiite. Ɓay ɓe yaltii ka nokkuure ɗon, ɗum ko o wi'eteeɗo Abdoul Aziz e Mamadou Alimou Diallo wonno ko ɓe sappori honndu tooñe Abdoulaye Diallo ko fewti faggitanagol ndun muraadu. E wii maɓɓe non ko essence wonno ko hibbi e nden nokkuure ɗon ɓawto waɗde ɗon hiite o waɗa paɗal. Ko o fawaa juuɗe bimbi ñande, o hewtinirano hella ka kaso ñande 15 janvier e ndee hitaande 2019. Duuɓi 4 non ɓawto ɗum ɗon ñaawoore makko woni ko fokkiti e nde tenere 20 maarasi 2023 e ndu suudu ñaawirdu Dixinn. Ko hewti non ka leggal on tuumiraaɗo ko fewti ndu muraadu wonno ko bugitii tooñe fawaaɗe e hoore makko ɗen. Ko sifi e ɗii konnguɗi ɗoo. E nden ñalaande ka goreejo an on woni ko mi waali hella ka Agbelem, ɗun ko ka préfecture du Brika. Bimbi ñañande ɓay mi artii ka magasin, ɗun ko Sonfoniya, mi tawno magasin on no fermé. Saa'iiji seeɗa ɓawto ɗun ɗon, ɓe kawraaɓe an inneteeɓe Alseyni hewtiri ka nokkuure ɗon, mi sikki ko fii udditugol magasin on ɓe ari. Ko ɓawto ɗun woni ko mi hi'i polisiyeejo hino jippoo, ɓe fawi lan juuɗe, mi lanndii ko honɗun, ɓe inni lan yo mi aru mi annda e jooni. Ko ɓay men hewtii ka police Sonfoniya woni ko mi fotti ɗon e jaajiraawo an wi'eteeɗo Faatumata, ɓay on ɗon ko polisiyeejo, o sifanii lan ko honɗun woni feƴƴude. Kono min mi hollay min mi faamaali ko fewti ndu muraadu, ko ɓee goreeɓe an woni ko fawi lan tooñe. Ko ɗin konnguɗi ɗoo woni ko sifii on suka e yeeso oo ñaawoowo Aamadu Sii. Ɓawto non ɗun ɗoo woni haray ko hooreeɓe ɓen hella e ndun suudu ñaawitirdu holli oo wi'eteeɗo Abdul Aziz Diallo hino haani hewtugol tawde ko fewti ndee ñaawoore, ɓay ko kanko woni ko sappii honndu tooñe on goreejo makko. Ko ɓawto ɗun woni ko ɓe bugitii ñaawoore nden haa ñannde 3 avril wonɗun arde fii jokkitagol. Kumpital. Si en iwrii e ɗun ɗon, fahin tin en lutta e haaju gooto, wano no mi holliri on non ka toɓɓe hunorɗe fawaaɗo juuɗe gila ñannde 6 avril e ndee hitaande 2022, Oye Guilavogui, wonnooɗo ministre halfinaaɗo ko fewti hunndaari ndin, woni ko ñaawoore makko fokkiti ka aranun e nduu suudu heyɗintinaandu ko fewti ɗee jawle murtinaaɗe, ɗun hino masira CRIEF, ko jokkiraa ko fewti murtingol kaalisi, heɓirgol jawle no heɓiri woo e ngeenaariiji. Ɓawto non o hewtude ka leggal ɗon, haray o persanto, woni ko o wonɗo mo dartanaade waɗi yewtereeji ko o holli ndun suudu ñaawitirdu CRIEF, woni ko lunndii ko haanani kiliyaaniijo maɓɓe on. Ɗun non ko tippude ko tawata ka saa'i on fewndii ɗoo, hiɓe waɗi wullitannde hella ka Cour suprême. Fannin non ndun suudu ñaawitirdu mawndu ndu wonaali ko taññi, CRIEF o waawataa waɗde yewtereeji ko humitii kiliyaaniijo makko on, maa ɗun ɗun ɗon ko lunndagol sariyaaji. Ɓawto o lannditaade tribunal ngal yo dartu ko fewti ndun muraadu, mbemmbunno haa Cour suprême on tañña. Ɓawto ɗun o wonɗo dartanaade laamu ngun, ko tawata kanko o tawtaa haray ɗin konnguɗi ɗi weeɓiti ɗon o wonɗo dartanaade Oye Guilavogui. O maandini ka nokkuure ɗon ɗin konnguɗi ɗi weeɓiti on avocatjo, ɗi wondaa e fondo, ɗi wondaa e haqiiqa, ɗun ɗon fus alaa ko winndi ɓay na sariya woni ko jooporaa. Wano non no holliri non ministère public on Moustapha Mariam Diallo, hella kadi ɓee wonɓe ka dartanaade laamu ngun, woni ko watti e batte e ɗin konnguɗi ɗi weeɓiti on avocatjo. E wii Maître Pepe Antoine, nden wullitannde nde waɗi ɓee wonɓe dartanaade Oye Guilavogui hella ka Cour suprême, ɗun ɗon ko yawre waɗugol ko faalaa, lunndoo sariyaaji ko humitii ko fewti ñaawoore nden. Ɓay ɓe hollii si hooreeɓe ɓen hella ka tribunal woni ko ƴetti nden eɓɓoore ɗon fii darnugol ñaawoore Oye Guilavogui nden, ɓay himo wullitii hella ka Cour suprême, ɗun ɗon wonay ko addi tallal lakke porɗina ko fewti golleeji maɓɓe ɗin. Ɓay woɓɓe kadi wonay ko aroyi lannditoo huunde wootere. Ɓawto non o jentaade ɓen tato non, suudu ñaawirdu ndun wonno ko bugitii ndee ñaawoore haa ñannde 29 maarasi wonɗun arde. Kumpital. Lebbi 8 tawata hiɓe fawaa juuɗe hewtinira hella e nduu suudu kasirndu Koronti, Foniké Mengué, Ibrahima Diallo, Seyku Yaya Bari, haa ka saa'i on fewndii ɗoo ko laaɓi wonaali ko yalti ko fewti muraadu maɓɓe ndun. Huunde non haray aaninde fota wonɗo ɓe dartanaade on haa hewti ɓe kamɓe tigi. Maître Salif Béavogui ɓay ɓe tindaama e muuɗun, woni ko ɓe sifi e ɗii konnguɗi ɗoo. Ko annde fota woni ko men wondi ka saa'i on fewndii ɗoo, tamaawo amen wonaa ko sembi, Oumar Silla, mo innde mun lolliri Foniké Mengué, Ibrahima Diallo, Seyku Yaya Bari e Mamadou Billo Ba, ɓen ɗon ko annde wondi ka saa'i on fewndii ɗoo. Ɓay ɓe anndaa ko honto turiiɗo fewti, ko fewti nduu muraadu maɓɓe. Kono wonay ko men mbembunni, men tanƴino, ko neeɓi woo ɓen ɗon hetta e hoore muuɗun. Muraadu ndun no hewtinaa ɗoo hindu kaggaa, ɗun ɗon alaa sottude hay e seeɗa. Ɓeya hino tampude hella e ɗii kasooji. Ko ɗun holli haray meɗen aani fota. Sondo woo e saa'i men hewtira hella ka Cour suprême, men darta ko ko men wullitii, kono ɗun ɗon alaa sottude. Men habbaaki hay e fuy. Ko ɗun woni ko ɓanngini ɗon Maître Salif Béavogui hannde e ndee alarbaare 22 maarasi 2023. Kumpital. Si en iwrii e ɗun ɗon e ngal ñallal 21 maarasi 2023, nduu salndu Office Central Anti-Drogue, ɗun hino masira OCAD, woni ko weeɓitani winndawol ɓe fawi juuɗe e adadu doroguwil heewungil, ɗun ko o cocaïne, e o quartier Kipé, ɗun ka commune Ratoma. Ko e nder non golleeji ɗi ɓe waɗi lebbi 3, woni ko ɓe waawi fawde juuɗe ngil doroguwil, ko tawata ɗun hino yaawa kilogramme 1, watti ɗon ɓe fawi juuɗe e jibinande leydi Nigeria. Ko e ndee non ñalaande 16 maarasi 2023, woni ko ɓe waawi fawde juuɗe ngil doroguwil. Gila e nduu lewru janvier, meɗen fokkintinno waɗugol tewtewuje, ko men humpita e ndee nokkuure Kipé, jamaaji no hewtude ɗon fii jinndingol ngil doroguwil. Ko ɓawto ɗun woni ko men immini kippu ɓe waɗi ɗin golleeji ɗon, ɓe waawi fawde juuɗe on tuumiraaɗo ko fewti nduu muraadu e on adadu ngin doroguwil, sifii ɗon Colonel Abdoulaye Sangaré, directeur adjoint, maanaa cukkitto directeur on e nduu salndu OCAD. Ko men liñayno non e nder nduu suudu makko, men waawno fawde juuɗe ngil doroguwil, ɗun ko o cocaïne, ko tawata ɗun hino ɓuri kilogramme 1, ko men nanngidi ɗun e o jibinande ndii leydi Nigeria. Ko ɓe foddi ɗon ɓawto haray o waɗaneede tewtewuje, wonay ko hewtinira hella e ɗii cuuɗi ñaawirɗi, fii yo ñaawe yagginande fawe e hoore makko, ɗun ko hella Dixinn. Kumpital. Fii joofingol kumpite men ɗen e nder rapport maanaa e nder ɓataakuru ndu weeɓiti, ndii leydi États-Unis ko humitii ko haanani banii Aadama, ndii leydi Amerika wonii ko fawi tuume hooreeɓe leydi Lagine ndin ko fewti lunndagol ɗin sariyaaji ko haanani banii Aadama. Ɗum non ko ko fewti fawirgol jamaaji juuɗe no fawiri woo, lettugol ɓe, lunndagol ko haanani banii Aadama, jattugol piiji ɗi ɓe jeyaa, ukkitagol laamu ngun e ɗii golleeji ɗi woni waɗde halfinaaɓe ko fewti sariyaaji ɗin ka nder leydi men. Ko ɗen tuume ɗoo woni ko fawi Washington, leydi Conakry ndin. Ko honno non haray ardiiɓe ka saa'i on fewndiiɗo leydi Lagine ndin jaɓɓitori ko fewti ndun muraadu? Docteur Mori Sanda Kouyaté, ministrejo halfinaaɗo ko fewti naɓidal leydi Lagine ndin e leyɗe janane ɗen, wonii ko waɗi yewtereeji ko holli ɗin konnguɗi maandinaaɗi e on rapport ko weeɓiti ndii leydi Washington wanaa haqiiqaaji. Ɗii rapportji ɗi waɗata ndii leydi Amerika ko hitaande ɓawto golleeji ɗin woni ko ɗun ɗon yaltata. Ko ɗun waɗi kon ko ɓe weeɓiti ɗon ko golleeji waɗaaɗi 2021, 2022. Mais wi'ay non haray wanaa golleeji ɗi waɗi CNRD on, ko golleeji ɗi waɗunoo Professeur Alpha Condé. Woodii piiji buy feƴƴuɗi ɓawto ɗun ɗon. Ko tippude e ɗun ɗon men maandinta ɗun ɗoo wanaa kesun nii. Fewndo tun men ciwlii laamu ngun, wonno ko men tawi piiji buy hino ŋakki. Bee hari men darta ɗun ɗon, si men waawa foccugol laawol ko men rewa. Ko ɗin golleeji woni ko waɗi Colonel Mamadi Doumbouya. Ɗoo non yo men waɗu ɗin golleeji hari saa'iiji buy wonii ko feƴƴi. Ko rapport waɗeteeɗo on e ndee hitaande 2024, men hollata ko golleeji ɗi CNRD waɗi ɗin woni ko Washington weeɓitata ɗon. Ko ɗun waɗi men hollay ko ɓe weeɓiti ko wanaa haqiiqa. Ko ɗun woni ko holli Mori Sanda Kouyaté, ko ɗen ɗoo di e ɓee ɲokkondooɓe amen, hellakaafrikaguinée.com. Kumpital. Musiɓɓe ɓeyditiiɓe men, hannde kadi ko ɗee ɗoo kumpite wonnoo ko men yooɓanii on. Men weltanike on ko accituɗon haajuuji mon hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗun muuyoowo on muuyi, en tinndoya kadi e ɗii saa'iiji wonɗi arde fii firooji kumpite goo. Wassalam.